Ẹdẹ ne uwẹ degbe try u na gbe irẹn yan mwẹ. Emwi ne I khian ru wẹ vbe ẹdẹrriọ. E police station, wa miẹn mwẹ ya mu ye khan. Uwa degbe try na tie ẹbọ mẹ, ghẹ, I wẹ I tama ruẹ small madam, I gualọ nonsense. I gualọ nonsense, ne ọ fua nẹ khian mẹ. U ma na tobọ kie ẹkhu, u gha rre evba. Mẹ wẹ kukuan. Nene gbuẹ wẹ. Rhunmwuda ye emwi ne ọ gha keke egbe. Ọni mẹ. Wẹ kherhe gbe. Vbene I wa sẹ na. Nene gbuẹ vbo. Ne ọ fua khian mẹ. Nene gbuẹ vbo. I na gha tuorre yan wuria odọ. Come on down. Madam, come. Jonah. Come, madam. Eban wẹ dee. Ghẹ gogo. U da do, madam. Rhunmwuda u vba ọmọ, u ya bẹghe. I wẹ ne u ghẹ gogo. Iran te ne ọ rre gogo wẹ yi. Ọghe ni nọ wẹ mẹ ke dee na ghẹ gogo. Owẹ ya dee. Owẹ ya dee vbene odẹ ni rre sẹ. Ọmọ winna ghi lọ ma rrie evbare. Iri mi ma rrie evbare wẹ na ke a dee. Ra ma mwẹ gogo. Ẹn, rhunmwuda ni na i yuẹ. A i khian na do wẹ evbare nuẹn. Ọnọna vbọ, madam, u sẹtin a i ye mwẹ. U sẹtin o. U kha vberriọ. U sẹtin. Ọ ma, I mẹ ghẹ nuẹn na, bisa na. Ya khin imọto ni. Zẹgiẹ, rhunmwuda I late nẹ, ẹghẹ i rrọọ. Imọto na? I wẹ ne u khin imọto ni. But imọto na ma gbe wẹn nian. Water abi mọta? Water. Nonsense. Ọni ọkpa gha iro vbiẹ mwẹ la ọ, ẹi mwẹ gualọ ni. Ẹ wọ ẹ blọ mwẹ. Erriọ a do ya la ọ. Erriọ a do ya la ọ. Vbe ẹsọn a miẹn uwa. Ẹ o. Osanobua. Mo ye egbe mwẹ miẹn oya na. Okhan na ya vbe imi ne ọ ma vbe la gbe odọ ghi ma. Ne ọ ma vbe ni yi mẹ afian, ọmọ do a ma mwẹ ẹgogo ẹre ne ọ ye vbe aro emọ kini. Ke uke ne ọ rhie imẹ ye iwinna, ke uwẹ na rhie imẹ na. Ẹyan a lẹ ọgbẹ, ẹyan a lẹ. Mẹ do kpe imọto. A wa mwẹ ma miẹn emwi yi igho. Wẹ ghe owa na do park imọto yi, imọto gha sẹ owa na park yi. Wa miẹn. Ah ah. Jonah. Madam. Eban wẹ ke imọto? Iya, ọba na wẹ vbe tota yi a? Ya ghe obọ wẹ odọ. Ẹ te mẹ wẹ ne uwẹ ke imọto na ban. Ẹ, na khian nọ rọ. I ke car wash vba wẹ. I ke car wash vba wẹ. Ẹ, to. Ya ghe moto, do ma miẹn kela, do la boot. A vbe miẹn sunu. Erriọ nọ. Rhunmwuda ọmwa ne ọ ma khẹke a fe, ne ọ fe. Ọ gha do ye mistake fe, erriọ ẹmwẹ ye, ya la moto. Ọni mẹ. Wẹ, iya. Hey, Osanobua. Ẹtin mwẹ sọ na ye ye. Ẹtin mwẹ sọ na, mọ ghẹ ke nọ ka ta madam. Iya la moto. Wa ma. Irẹn emwi nian. Iya, ọ ta ru emwi nọkpa. A gha tama. Denu aro. La moto gun ẹmwẹ kpọnmwẹ na rre. Madam, madam, la tota sẹ. Madam, wẹ ne u tota sẹ. Vbọ sunu yi? Madam, wẹ ne u tota sẹ. Ha ha. Madam, wẹ ne u tota sẹ, I ghi gberra emwa. Tota sẹ o, sẹtin ya wu. U sẹtin ya wu? Ẹ o. Jonah. Madam, ghẹ, lao. I ghi bẹghe iyeke. I gha wẹ ne I yi na mirror ghe iyeke, emwi ọvbehe ghi bẹghe. Ebiebi sẹ odin eke, I i te ya wu. Imọto gbọnnọ na dẹ yọ obọ na, u ni guọghọ ẹwa. Ne iran miẹn na gha ghi gua gu imọto. Mẹ wẹ fila kan gbe. Ẹrẹrẹ wẹ kue gba yi. Ẹrẹrẹ mwẹ ma gba. Di ẹrẹrẹ mwẹ ma gba, ẹ wọ siẹ. U sẹtin ya gbe mu a ye imẹ obọ. Di imẹ mwẹ gho ivbe tọ. U ma emwi ne I tama ruẹ na ni. A do gbe wan. Wẹ ma na tota ẹse, mẹ kpa mwa na rre. Wa mu egbe nẹ gu mwẹ. Wẹ mu egbe nẹ, mẹ a vbe wẹ mu egbe nẹ. I ghi ẹtin ghe dian, I ghi ẹtin ghe dian. A sẹ ghe mẹ lo. Ebe wa la yẹn vbe rre. Ẹ ma wẹ o. Ha, ọba ẹgbọn ọmwa ba vbe orhiọn rre iwu. Mẹ ghi guọnọ, ẹ na mẹ a gua sẹ, mẹ guọnọ gua sẹ. Wẹ ma tota ẹse, mẹ kpa mwa na rre. I wa rhie otu aghegbe, ọ ka kherhe ni a bẹ a rhie akọ ẹ. Ẹ mẹ, Sergeant lo. Jonah. Sergeant lo, madam. Jonah. Madam. Ẹ i ma vbe wẹ gba zuọ yeye. Wọ si zuọ ya mẹ gbe. Vbene u na kha vberriọ, I tota nẹ. Gia khian. Ẹ rhie ba responsible person, rhie ọghẹ ke ne ọ ya tota. Ah, madam, come. Come, madam. Egbe na, eh? Come. Epa o. Come. Yo. Ayi kun sọlẹ fua. Wa ni eyi. O wa ni. Ya moto ni. Ah, wẹ se, wẹ se. Come, madam. Come. Wẹ se. Yo. What is wrong with your car? What is wrong with your car? That is not important. Yes. Wait, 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 wait. A ta wẹ. Ọni ma ẹdẹ kan mwẹ, ọ nọ emwi ne ọ rre otọ na. Wẹ rẹ. Samagbe. Mummy, bo khian. Sa bo khian. Wẹ gu mwẹ nọ ẹ. Gu mwẹ nọ ẹ. Samagbe. Wẹ dẹ yi mẹ emwa nana, u ma vbe rhie ọghọ ni mẹ, na ye tọtẹn ukpọn yi. Mẹ, Samagbe mẹ. Enu ẹtẹ na te rẹn. Ma miẹn ọvbokhan mwẹ na. Ẹki ne ọ wa tu na vbe ẹdẹ nẹ na, ọ ka vbe do vbe ẹdẹ rriọ. Ọ na si ẹre na gbe obeni, ẹ i mwẹ ya mwẹ gbe obeni. De vbe wẹ ta ẹdẹ si, erriọ ọ sunu, wọ ya vbe. Odẹ o. Uda, a yin vberriọ. Ọ khẹke ne u gele ka dọlọ owa wẹ yi nẹ, u ke ya dọlọ ẹre. Sokpan wẹ na ta mẹ hia, mẹ hia. A wẹ eva vbe sẹ mẹ hia. Ẹn, sokpan wa vbe ne ọ wa sẹ owa. Rẹrẹ, ye obọ wẹ egbe wẹ ne ọ mu ẹzọ fua. Mẹ, ẹ o. A ni gu mwẹ ru yeye. Rhunmwuda wẹ, ọ wa do fi werriẹ, erriọ te ka yi, yi, yi. Ọ wa fi werriẹ fẹfẹfẹ. Erha ima ni kho yi. Ne ọ ghẹ ma sẹ rrọọ. Okpia ọkpa ne ọ ladian gan nẹ na nian, ọgbọvbọ khin ma sẹ rrọọ. Te imẹ hia, vbene imẹ ru nẹ sẹ, ẹ fuan o. La ni sẹ, u ma zọ fua. Ne ọ dọ rriẹ. Ya rhie ẹrọ. Kpe ma egbe, ya rhie ẹrọ. Wẹ si. Wẹ si. Wẹ si. Lady. Ziengbe. Ziengbe. Ivie vbe a ye dan nene la ro dori ẹ. Iye, ohanmwẹ gbe mwẹ. U he ra, ohanmwẹ gbe uẹ? Ohanmwẹ gbe mwẹ. Kọsunu. Hàn? Súnmọ́ bọ́ ẹ̀ la ẹni lé a. Àwọn ọmọ èèyàn sọmọ rẹ̀ sí. Umẹkua, vbọ khin? Ọ ma ma wẹ emwi ne ọ sunu vbe school. Vbe a miẹn ru na dia yi nẹ yi na vbe ẹmwẹ. I, ọnii nọ na. Ghe, ma vbe ra igbe ivbi mwẹ. Ọ tie mwẹ vbe phone, ma vbe sẹtin ẹre. Sokpan ọkpa ne ọ vbe ke ne uwẹ gu mwẹ vberriọ, ọ ma gba. Iwi miẹn nẹ, ija. Ọ ma, deghẹ u khare. Sokpan ọkpa I nọ, u yan ma mwẹ, egbe uyinmwẹ vberriọ, ẹdẹlegbe sunu vbe owa vberriọ nọ. Yes, ma. Ẹ i dọlegbe sunu vbe owa na. Dọfo. Laro zẹ ya rrie ẹre. Iya, wa ya rrie ẹre. O, wa ọghe ra. Wa ẹre ra ya rrie ẹre na. Ọmọ. So, rhunmwuda ọna, u gha rhie ọghọ nene ọ sẹ ruẹ. Ghẹ ta ghe obọ na, ta ghe obọ na, ghẹ si igbinna ne ọ ru eva. Wẹ emwi ne wa gu ẹre guan na nẹ. Zẹ vbene ima ta ẹdẹ sin. Jesu ghi miẹn wẹẹ ẹvbo bun gbe ne ọ lẹga ẹre, ọ na hin odukhunmwu vbene irhuanegbe ẹre na rre otọ, iran na tota. Ọ na suẹn gha gu iran guan, kha wẹẹ, ọ ma ne emwa ne ọ rẹn igho ovbi ogue ẹre khin, ọ ma ne iran vbe orhiọn. Rhunmwuda vbe wẹẹ, ena ọ khian la arriọba Osa vbe ẹrinmwi. Ọ ya sẹtin la arriọba Osa vbe ẹrinmwi. Uyinmwẹ esi, orhiọn ne ọ huanrẹn kẹkẹ vbe aro ẹvbo mwa. Igie emwi. Osanobua tae vbe uwu ebe ne ọ huanrẹn wẹẹ, ọ ma ne emwa ne orhiọn rẹn huanrẹn, rhunmwuda wẹẹ ena ọ khian sẹtin miẹn Osanobua ro ẹdẹ ne ẹdẹrriọ. I ma rre Osa, I ma na erhunmwu. Osanobua biyọ bitọn mwa, ogie ne ọ sinmwi ọkhọnmwẹ ne miẹn azẹ. Ọba ne ẹzẹ aghọghọ zẹ vbe ogu, ọba ne ekpọnmwẹ ke na. Ọba gadagba ne ọ rhie olodẹ vbe uwu a, ọba ne ekpọnmwẹ ke na, ọba ne urhomwẹ ke na. Baba, I do mu ẹdagbọn ọvbokhan na ye obọ na, Baba, ne u gha gba aro ghẹ. Amen. Baba ne u la wowo, gie ya legbe ọvbokhan na do rẹn wẹẹ, wẹ gele kpọlọ. Amen. Emwi ne khian gie mu ẹn wẹ sẹ, Baba, ne u do mu ẹn hin orhiọn rre. Amen. Ọkhọkhọ esu ne ọ solo ẹmwẹ uwẹ ẹre, ẹgẹ sẹ ẹmwẹ na re orhiọn ọvbokhan na. Amen. Ke orukhọ ke orukhọ ne imẹ rhirhi ru, ke ne ọvbokhan na rhirhi ru, ne khian gie erhunmwu na sẹ, Baba, ne u la wo do ya bi ima. Amen. Ena hia ma nọ vbe Jesu, eni owẹ Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan mwa. Wẹ vbo? Do ke ẹkhu na mwẹ. Hàn? Do ke ẹkhu nọ. Uwẹ khuọnmwi a, uhunmwu ova dekun wẹ. Imẹ do ke ẹkhu nuẹn. A winna lele ibiẹka, erriọ gele ye. Ewẹ wọ gbuẹ. I wẹ ne u do ke ẹkhu na mẹ, ọ degbe nọ mwẹ ọta. Wẹ gbe ihẹn yan mẹ. Vbene u mwẹ uyinmwẹ na, ọ khẹke ne u te vbe a gua guan. Ẹdẹ ne uwẹ degbe ta na gbe irẹn yan mwẹ. Emwi ne I khian ru ẹre vbe ẹdẹrriọ. E police station, wa miẹn mwẹ ya mu ye khan. Uwa degbe ta na tie ẹbọ mẹ, ghẹ, I wẹ I tama ruẹ small madam, I gualọ nonsense. I gualọ nonsense, ne ọ fua nẹ khian mẹ. U ma na tobọ kie khu, u gha rre evba. Mẹ wẹ guguan. Nene gbuẹ wẹ. Rhunmwuda ye emwi ne ọ gha keke egbe. Ọni mẹ. Wẹ kherhe. Vbene I wa sẹ na. Nene gbuẹ vbo. Ne ọ fua khian mẹ. Nene gbuẹ vbo. I na tuorre ya wuria odọ. Iye Osanobua. Wẹ ke ye owa, biẹ vbene uwẹ sẹ na wẹ sẹ. Hey! Ohun khian miẹn vbe obọ wẹ o, Jona. Emwi ọkpa ni ọ ni tama na khin. Ghẹ, ọ khẹke ne u rẹn wẹ I hua. Uwẹ kherhe egbe ne a ye vbene imẹ ye ya zẹ ọghe uwa lele. U kherhe egbe. U kherhe egbe. Ọ mu wẹ. Mẹ a ke khunu wẹ ọ han gie uwẹ tuorre. Utu igbe na yi mẹ zẹ ọghe uwa lele. A wẹ yi. A wẹ yi, nene gbe. La gu la odọ ni. Ẹ na, ẹ ọ ghi sẹ. I ma winna lele uwa, a rrie evbare. Ẹ la, I sa wẹ. Mi sa, I ghi winna, a khian odọ ni. Jona! Ẹsẹ wa gbe uwa, la khian odọ. Uwa ma muẹ, oriri ma gbe ko wẹ, u na fi sa egbe mwẹ. Bọbọ, bọ sunu. Bọ sunu. Jona, ẹ o, u gha rrie. Wa wẹ ne a ru. A khian ghi mu mwẹ rrie owa. Ẹhẹn, ọmwa ne ọ mu a rrie owa. Ẹhẹn. Emwi ne u yọ na, wa wa sẹ ukpo, imoto vbe ruẹ, a wu uhunmwu ne ọ ya mu ruẹ yan, ọ ya mu sẹ owa. Vbe ọ ghi mẹ, iwinna mwẹ fo ẹre na, igho ne uwa ha ẹre ọ fo ẹre na. De u ghi ho, wẹ ne imẹ mu uwẹ a rrie owa mẹ ne Jona, a wa vẹ nian, u rhie igho mẹ rhie ye ẹkpo, ya mu eso wa sisan ya ye unu imoto ikpa. Hey! Ẹ te pa sa nuẹ. Epa, igho ne ọ ha ẹre ọ fo nẹ vbe ẹre na. Wẹ ne I ta. Ikpa madam, small madam. Hey! Bye bye o. Avbe mianmian. Bye bye o. Jona! Wẹ lare! Jona! Vbene ọdafẹn mwẹ wan ni, mẹ mwẹ wan. Vbene uwẹ gbalọ ẹwaẹn ne u na rhie fi ẹsẹ, wẹ dian lu imẹ vbene u lu ẹre. Jona, lare na! Iye Osanobua! A na khian na ruẹn, a na na ruẹn o small madam, a na khian na ruẹn small madam.